Ma bi xêr de, rêembazên şarê ma, miletê ma, ma bi xêr, ma bi xêr. Reyna zî ini zimistono serd ra şima rê bi zonê mayê xo Zazakî yew şîr wanena. Înşallah ina şîra germ, inê hestê min ê germin zimistonê şima zî keno germ. Şima zonê xo ra benî nerm û zonê xo qise kenî û zonê xo wanenî, nusenî. Şarê ma, miletê ma, kitabê min o didin Eşqê Xoserî, tam 1250 kitab ma veto bi ked û emegê xo. Hetan ina deqe, ina hal tey dostanê mi teber ra waştê, mi çand kitab eyn re roştê, şawitê. Ey ra tepîya zovna ez şîya Xarpêt, şîya Depe, Sarcon, Dêrsim de mi tey dostan rê îmza kerdo. Ez onîna miletê ma zonê xo ninusina, niwonena, ez pey zaf dejina, zaf bina xemdar. No semeda zî ez rind sinîgi vaci, rind şîr wendişi ra nê, ez şîr nusina. Ama ez hes kena wirde wirde yew yew şîranê xo şima rê biwonirê. Belkî şima kitabon nîgênê, niwonenê, belkî goş nonê ser, zonê ma goş nanê ser. Nameyê şîr Keynaya Mi. Keynaya mi, ti zî zey qican, domananê bînan mayê xo ra bîya û zonê mayê tu zî esto. La welatê pî û kalkanê tu bindest o. Hela ma zonê xo Zazakî qise kenê, neyarê zonê ma xo bikenî berz û danî herd. Hela ke ma zonê xo Zazakî qise kenê, neyarê zonê ma xo kenî berz û danî erd. Keynaya mi, ez zana kî dem û dewran ma rê bîyo kerdo çetin û çetinê bîya barê ma. Şaro xerîb henzar serro bîyo belayê ma. Ewro welatê ma ma rê kerdo Kerbela û ma rê nêverdawo yew binê zî ca. Evînê mi, ez tim tu ra vana qise ke zonê ma. Ti qey guştarê pîyê xo nikina? Ti qey vate û waştê mi nana ca? Ti qey zonê mayê xo ra bîya ca, çilayê çimanê pîyê xo? Ti qey zonê mayê xo ra, zonê pîyê xo ra bîya ca, çilayê çimanê pîyê xo? Kêneya mi, çêneya mi va, bawo, pîyo, ez kam a, kam? Day Kurmanc a, ti Zaza yî, Zaza. Şima nimacê xo yê farz vîyernawo ra û mi ra vanî herundê ma de bike qeza. Şima nimacê xo yê farz vîyernawo ra û mi ra vanî herundê ma de bike qeza. Zonê şima çi yo ziwan o? Ez nê mekteb de vînina, nê zî keye de. Ez nê teber ra vînina, nê zî bajar de. Televîzyon behs nêkeno û radyo zî. Der û cîranê emrîyanê ma pêro xerîbî bawo, emrîyanê ma zî pêro xerîbî bawo. Ez ke senî zonê ma bimusî? Kuçe û kolan de kes qise nêkeno. Sînema, tîyatro û dîzîyan de zî çin o. Qey ino zanê şima ziwanê mîlçîkan o? Nê sûk de, Nê bajar de û nê zî mekteb de çi kes qise nêkeno bîyo. Mi va, kênaya mi, ma yew mileta zafî û zaf verîn a. Şaro xerîb welatê ma yewbînan ra bar kerdo rewna û zaf û zaf rewna. Ino semed ra ez tu ra vana kênaya mi, hetan tu ra yina jew, yew, dide biwan û binus zonê may û pîyê xwu. Rindê pîyê xwu, zonê merdimî nasnameyê merdimî yo. Her têr bi zonê mayê xwu wanena. Her gul bi rengê xwu reng dana. Ti zî vil a û ti zê rengê may û pîyê xwu ya, kênaya mi, rindê mi. Şîrinê mi, ez bina qurbanê ey wirdî çimanê tu. Ez bina heyranê ey ziwanê tu. Ez tu ra vana, ti bi ziwanê ma, ma rê lengan zî biçînê, ti serbest a, kênaya mi. Ez to rê vana, ti bi ziwanê ma, ma rê lengan zî biçînê, ti serbest a, çêneya mi. Heskerdê pîyê xwu. Pê ey zon ra mi ra vac ez tu ra hes kena. Vac ez şarê xwu ra zî hes kena. O wext, o wext macîr cîron beno şa. O wext, o wext macîr cîron beno cîr. O wext macîr cîron beno hewl rind. O wext macîr cîron beno însan, yeno xo ser, heskerdoxê pîyê xo. O wext macîr cîron beno şa, heskerdoxê pîyê xo, evînê pîyê xo.